Sivakele isithonga sokwaku umthi omkhulu iqala lenkululeko nosebenzelo oluntu ngokuthe gabalala uba uSilumnko Sokupa. Ewe kaloku isithethe emva kwesinye isincome esityhibela lo kaSokupa ngendima athe wayigangatha kwidabi lenkululeko eMzantsi Afrika benwena kambe nakwindima yakhe kwezaseburhulumenteni xa siqwalasele lezobuntlola ebengukhala kuzo. Nomongameli Cyril Ramaphosa xa besenza into ephambili kulo mngcwabo uyibeke yacace okokuba ngaphandle kwakhe ngekuphandle kweli lizwe kodwa ke esithi ke kufanelekile kulungile okokubana umqela ushiya ngasemva uthiwe gqolo nokufunqulwa ngabasele ngasemva. It is with great sadness that I stand here before you to bid farewell to one of the veterans of our liberation struggle, a respected member of the intelligence community and a fine and upstanding public servant. Comrade Soks was part of a generation that fought fiercely in the 70s as well as in the 80s for the attainment of our freedom. He was one of the generation charged with translating the theoretical perspectives of his movement, the African National Congress, into policies that would make freedom meaningful for our people. With the advent of democracy, Soks was one of those given the task of forging a new democratic state with the capacity and the orientation to build a better life for all. Loka Sokupa ulindeleke into yobana ke ayobekwa khaleke lokugqibela kujike ngemini namhlanje ushiya ngasemva inkosikazi abantwana ababini nabazukulwana sithi ke makaphumle ngoxolo. Ndingabongile Dumako kwindaba ze SABC ePitoli.